Postoji staro verovanje da u svakom domu postoji jedna zmija koju retko ko može videti, jer ne izlazi iz svog boravišta. Tu zmiju nazivaju čuvar kuća i smatra se da je ona inkarnirana duša umrlog predaka. Po verovanju, zmija čuvar kuće živi pod pragom ili pod ognjištem i dužnost joj je da se brine o dobrobiti doma. U mnogim krajevima su je zamišljali kao veliku zmiju, udava, bele boje. I ako bi se pojavila ta zmija, uglavnom bi domaćinstvo zadesila neka nesreća. Pogotovo zato što bi je ljudi ubili iz straha. Postoje mnoge priče koje su dosta slične, a koje su zabeležene, kao na primjer da se pojavila takva zmija i da su je ljudi ubili, a posle par sati bi saznali da im je bliži rod umro. Ili isto tako bi čovek ubio takvu zmiju, a kasnije bi u toku dana doživao moždani udar, ali bi ostao u životu. Ali postoji i ređe priče u kojoj bi se čuo dečji smeh posle nečije smrti, a kasnije bi videli kako se dece igraju i da se smeju sa zmijom, kao što bi radili sa nekada preminulom osobom. Iako se veruje da je zmija čuvar kuće inkarnacija predaka, također se može videti i u obliku duplikata ili blizanca, koji je vezan sa domom i sa određenom osobom, koja je vezana za to domaćinstvo. Pa ako nastrada zmija, nastradaće i njena druga polovina. Verovanje da zmija čuvar kuće živi pod pragom ili pod ognjištem i zato se smatra da pripada kultu predaka. Zato što su se nekada ljudi sahranjivali pod pragom kuće ili pod ognjištem. Iako je crkva zabranjivala kremaciju, mnogi ljudi su nastavljali sa svojim tradicijama, pa bi pepeo svojih najbližnjih zakopavali pod prag ili pod ognjištem. Iako su mnogi običaji izumrli što se tiče sahranjivanja, ostali su neki elementi ovog običaja i dan danas širom sveta, u znaku poštovanja predaka, iako mnogi ne znaju zašto. Na primjer, prelazak mlade preko praga. Mlada bi se nekada sagnula i poljubila bi prag mladoženjene kuće, u znak poštovanja njegovim precima, čiji je pepeo tu bio zakopan, pa bi ga preskočila ne gazići ga. Ruski djeduška domovoj, kod Poljaka domovik, kod Srba starac ili sen i tako dalje, jeste duh predaka koji živi u kući u vidu seni i smatralo se da može da se pretvori u životinju, najčešće zmiju. Po verovanju nove kuće nemaju svog kućnog duha, sve dok prvi domaćin ne umre. Ali se verovalo ako se duh predaka izmoli, da će čuvati svoju porodicu i u drugom domu. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Zdravo!